Tripura Police Week 2026 bisini naharmungo police rokni yago tamo tamo kerong raida yapharjak tong tei o kerong raida yapharjakmani samung tang bwtang rokno police rok barjanawi bahai khe samung khlaina nang, aborokno twino tini chasalo Monughat class 12 rwngnokni rwngswrwngnairokno logi twiwi salsani bagwi police ni barja yapharwi Monu PS ni bwkhaktwi chamung nungmung hamya phekjaknai manwi bai gwdalwi tongnairokno katirinani naharmungno naharwino salsani bagwi awareness khlaimani bisingtwi sicharwmung panda khlaijago. O awareness pandao manjakha Longtrai Valley sub division ni wngwi SDPO Sunacharan Jamatia. Logi tongo Monu PS ni OC Nikhil Debbarma tei Monu PS ni naimwthang bahini aphonsongrok. Actually, Police Week 2026 ni upolokkhe chwng tini Monu thana o Monu class 12 school ni student rokno no twi tini borokno tini OC, IO borokno police ni role tini play khaio. Chwng mainly chwng police bahai khe samung khai, abono awareness khaini bagwi no chwng student rokno tini twi program khlai. Tini ni je student rokni je samung rokno bahai khe nukjakha? Actually borok swkang brief to rwkha, rwui motamuti kaham no khlaikha. Jebabe police kam khaio, abo hai kheno borok bo, bo hai kheno role play khaikha. Asa khaio future o borok onek kisu teibo sinai. Hwnkhe police ni proti teibo onuprerona wngnai, hwnkhe police ni mane help khainai asa khaio. Teibo awareness wngnai. Bo samung tang bwtang rogo tini twi awareness khlaijakha sir? Tini mainly RTA rok wngkha hwnkhe police bahai khe response khaina, ba kuno crime wngkha hwnkhe police bahai khe response khaina, somaj ni bang police bahai khe samung khlai, hwnkhe public rok je thana phaiwi complain khai khe police bahai khe response khai, aborokno mainly borokno phunukha.